Alongle kepekvek lake Sem Bey pu apo amen ke Langtuk Bey pu apo amen ke. Labangso video nang share tha, Volongkom Aji asor lapen laso Bey sangho along pachelek tha laso video. Jongsi nangli jongsi nang dak pen media chuli pas nangpu nangli jongsi nangchipri thekthe pulote nelitum si vang si nangpilakpo. Non pen nangthanlo. Nangchipri no, pulote nang kap do nang halta. Ning kangli ko-an ne chichi reng reng kachesong. Kachesong lok lo ma kam lo ma. Ke la bal se ne ni kang lo ne. Abi hem nang da. Dak kok kok. Ivi kejoi le kebu kali ke. Jo, an ahem kethe jo langtha. Parni si hala Imanus Phangcho alangli kithi ta. Akejoi le pini le acham apran kedam kali ke. Border along pudamon, Uribel Timung. Wan ne border along ta kechitang dolo. Ta sonak thaksi methang Karbi atum jo. Longle pek thubomlo. Irrigation along pen nangkebe. Nangkekat atum, Volongkom Aji along pen la, irrigation alongle along pen nangkekat la eviction po pu kaphere mat adak pen nangkekat rengtilo. Ke ladak si la Karbi atum abangke longle peklo, hem pachikimlo, lahai alom si. আচ্ছা, বাইদেউ, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা হয় এইটো? ক'ৰ পৰা হয়? আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? ইয়াৰ ঘৰ মানে নতুন ঘৰ বনাই আছে, ক'ৰ পৰা মানে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে? কৰিব লাগে দেই। কামটো নাই, ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? আহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? মাথাউৰি, তাত ইভিকশ্যন চলিব বুলিতো গম পাইছে, হয় নে নহয়? আৰু কাৰ্বি আংলং বেলেগৰ মাটিত এতিয়াতো ল'ব নাপায় বুলিতো গম পাইছে। নহয়, আমি বেলেগৰ মাটিত থকা নাই। আমি ভাড়াতহে আহিছোঁ এতিয়া। নহয়, ভাড়া হ'লেতো আমিতো ইভিকশ্যন কৰিব সদায়, একজন মানুহ মৰিছে, এইটো দেখি পোৱা নাই না আপুনি? এইটো কাৰণে আমিতো ইয়াৰ পৰা যি হয়, আমি মিয়া হওক না বেংগলী হওক, আমিতো এইটো নাচাই। হয়। ইলিগেল হ'লে ইলিগেল। হয়। এইটো কাৰণে আপোনালোকে মাথাউৰিৰ লগত থকাটো ইলিগেল হয় নে নহয়? নহয়, নহয়, আমি এতিয়া মথাউৰিৰ পৰাতো আপোনালোকক একো হেৰি দিয়া নাই যে আঁতৰি নাযাওঁ বুলি কিবাও আমি অবজেকশ্যন দিয়া নাই। আমি তাৰ পৰা আঁতৰি পিনি এতিয়া ইয়াততো ভাড়াঘৰ কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম পায় নে নাপায় আপুনি? হয়, গম পাওঁ। গম পায় নে নাপায়? পাওঁ। নহ'লে? আমি ভাড়া চিষ্টেমত নহয়, ভাড়া থাকিলেতো ঘৰটো বনাই আছে না এতিয়া। হয়। আমিতো ইয়াৰ পৰা বাচ্চা তাত ইৰিগেশ্যনৰ মাটিটো পৰাটো খেদাব বিচাৰিছে, হয় নে নহয়? আমিতো আপোনালোকে যাব এইটো কোৱা নাই। আইন মতে সেই যি কাম হয়তো যি কাম হলো চুৰি। অ, আমিতো আইন মতে তাতে একো কৰা নাই। মানে ইয়াততো কি কাম মানে? ভাড়াহে ল'বলৈ আহিছো। নহয়, ভাড়া ল'লেওতো কি কাৰণে ইয়াত থাকিব লাগিব? আইন মতে একো ক'তো আমি ইভিকশ্যন কৰি, নহয়, আমাৰ ইভিকশ্যন কৰিব চব কাৰণে দি আছে, কিন্তু আপোনাৰ কি কাৰণে ইয়াত আপোনাৰ থাকিব লাগে? এভিকশ্যন কৰিলে মানুহবিলাক যাব ক'ত? যাব নাজানে, আমাৰতো নাজানে দেই বাইদেউ। কিন্তু আমাৰ নিজৰ, নহয়, নহয়, নহয়। ইয়াত কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম নাপায় নে নাপায় এইটো? এইটো কাৰ্বি মাটি হয়, গম পায় নে নাপায়? কাৰ্বি আংলং ক'ত থাকিব আপোনালোকে নিজৰ Penang an alongle. Sono thaksi hadak irrigation pen nangkebe. Eviction pu pu kaphere pen nangkekat atum dopiklo. Along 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 pamo neli ta hala ekta live kedam dolo. Hala dak ta netum hadak ta kelang amlo, hadak ta sonak thaklo, hadak ta Bey sangho si kepek tho. Ako non ladak sitame Sem Bey pu ladak abangke amen abang chinilo, tame hadak abang amen abang chininedetlo. Tame ahem adim aklong netum humri dam aphansi non bor-ipo. Ko-an ne kachesong, choche junje kachesong. Ko-an pen ne kachesong pen kopisi ale kedolang non angko ephrang evang ta nonsi son lasonsi pekthu bomlang pulote kosonsi itum a-Karbi atum kosonsi adim aklong dolang. Kiplung-i kali adim pek thubom pute, same way po. Non juntu laso longle amalik apene ke apo amen abang Langtuk, Langtuk Bey po. Laso amonit atum longle the-o tho, longle the-o pu ma laso alongle kethe pen ma la ta latum cheparokar ke chokche mati. Kali ma kalang dei. Ne long patta do, ne longle do, ne ning hangling si klemji pu ma hadak pen ai katum aphan longle pek keret, adim aklong pek keret pu lake chokche dei ke. Along Komaji bazar pen asap sonang pachot lahelo. Along la adung het la Sajir dhaba adung si dolo, la dhaba line along si dolo laso longle abang ke. Chek thok dak si biplenglo. Karjulong ateng pute lease si kipi pu, lease 100 years, 100 years pute mayo ka chilabi, komat tiru rengsap lo 100 years ke la kachetok ne aron kedo, 100 years. 100 bosor. 100 bosor ke neli ta thiloji, nangli ta thiloji, mayo ka chilabi, the the ke nongle. Issue ta chichi chini de, issue osomar ta chichi chini de labi. Mo laso din akai an abang ke. Lasi lease le pi pusitame ningkan hini kethom pen nangpar chetok nangne. Lapen lake renewal kuri thubom non, lapen dam thubom non. Lease le pi pusitame. Non abang ke abisi bang apar abipar si lease ta pijetlo. Ning dukpiklo. Karjulong lapen ketheklong pen ta yo. Ekdom. Mekkri jangring lo neli thuke. Ho ladak ko-an ne si ale kedolang ma pulote lasonsi nangpekpi bom nang pute ko-an si ale kedolang. Non nelitum vang pen chingki hala abe sangho pen chetong nang aphansi bor-ipo. Un-an ke he. Kepapipedetji lapen ahem kepaprilapji aphansi un-an ta bor-ipo. 30 mane lake lapu kim lang ho latum. 30 mane latum nai nai ta vang lapu. Family an ke vang lapu. An alongle kethe lang laso adang an ke latum si kim lapu. Non jo ke latum han kechotuki aphan ta latum choklem-etlo ho lake ho. Han kechotuki aphan ta latum choklem laplap lo ho. Ho ladak pen kevan achek lo lake. Latum ho ladak pen kechevan achek apai amokha lo lahai abang ke. Anke la juntu la Karbi Sem Bey pu, juntu la kepek, juntu kepek vek abang ta dak her pu ya la ta. Pilo pu ya ta. Lason amonit atum do si Karbi Anglong chingthur thekthedetlo lapen state along le reklo. Lason amonit jongsi do-olang pute state along thekthelo, ya ta along thekthelo lake. Ahok alam si klardak pen lo lake. Adim konat lo sar lake. Lake Volongkom Aji. Bokolia. Kechokche ke la longle kethe pu atum lo. Kalang lo. La longle kethe pu amen pensi lease pi thopthop detlo. Lease pichit ta bang apar bipar si lease pijet ke 100 years pen an ke. Kali ne ta bhara pi de, Inglong along le 10 bigha do. Rongmanso. La Borbil eviction lo pute di pon lapun ka. Ne bang ren ta, mo nangtum bang ta. Ne bang ren ta. Amalik bang pu pulo ma? Longle malik pen pini bang pu. Oh. Ala ahemphu ba, ahemphu ba, chechak chuk tahai po. Sonpo, chechak thip po. Tadi ba chechak thip po pulo de, ke chevang lo. Na, latur dak dak, latur pun pun ba kaprek ke chevang. Ji po le non kimi pe le non ke kangthur pasi bor-ilo bonte. Mane, chu pen ta la lapulo dak dak ke hadi. Lam pachan Karbi Anglong lo. Dak bage Samson Bey. Samson Bey pu abuli abase longle kechak lo ladak abang. Dak abang ke hadi? Samson Bey pu abuli do. Ahem ke Sikari Gate do. To dam le di phone chingki longlo. Ala bali to bhara ke, lephan ke thabai kopi pulo. Osobal pachali raji, osobal kapachali aben pensi de dara dak kebi. Lapusi ra, nangkethalo. Ne pulo, ladak abangke pek darilo. Mathori along abangke kiplungpo ba council pen adep pi-etlo pusi adap ke pi darilo pusi ne pulo. Dak ke pekvekpo pusi ana kaleje. Pekvekpo pulo le pulo, pulote pini abangke media thenglo ritu dampo pu ana damnon pusi ri phan lake pu. La non Samson Bey abangsi, ri su, van ke media thenglo ritum dampo pusi pulo ala abangke. La-an chalai pulo media ta hangnon pusi ri phan lake pulo. La-an chala pelilo, lapen adap det ke di laso Samson Bey abangke. O la BS Hotel lo, ladak Sikari Gate along ko-an abikha lo le, ko-an bosor lo le ladak, chetok detlo ladak. Lasi neli pachadi Samson Bey akehai. Lali reng chibino. Lali longle pu ba dak chipi dak hili. Mo lali longle do athai bete. Kobane dak ke pini ke Tuliram Ronghang pasi chok ke pi puji puji athai avelo dak ke. Lake abu kobane Samson Bey la ke pekvek bodi si chok chelo dak ke. Lasi, netum ke rong isi avelo, Samson Bey peta. Ala abangke taro ro le balek therom kucholo. Mo dak do thipu ke council. Oh, non council so bache achirap dun nai ra pek pi nai pu. La abangke pini para pachedilo. Kali pulote netum ke la longle. Netum ke Karbi Ro Chari Asong lapen ladak song do-an chirumsi. Pini KSYC Central Committee pen dara tu vanglo, lapen netum ra damlo committee aro KSA pen ta vanglo, lapen pilap pen ke Karbi Anglong Association do-an chevangrapji. Apotsi ta tedeng chibiro, lon ba chiterek, ba chiterek sararo. Kali bera terek relo pulo tangte. Lari pha 2 days apor lapilo. Terek re pulo tangte netum ke thang chini longle, latum pi ba ravi ravi ro ravi rakre ravi rakre le tu ra phere thap ya ala ala ha le ke klem thap te. Lasi terek sararo Samson Bey. Lari dak, lari pota chot hi labasi dak pere dari, ada chiparo ka dari. Dak ke Karbi Anglong le. Karbi Anglong lo le lake, neng chibiro. Neng kipu pese ba. Karbi Anglong along non chupen ilitum council aphansi pakoi. Longle pi-et. Kala pini government longle punon, non PGR VGR punon pi-et pi-et. Non ha badusi ke ilitum chetheklong long emena monit emena angbong si kechok si dokok lo je. Non son son laso longle long ke nang. Mo arnisi non ningkan kep ningkan ko iphi mo chelang unde chari dunde pulo tongte lake kechibi dothip pu. Mo halason mo council aphan pakoi no dak pu lake. Emena angbong si kechok cheklang dak. Lasi pini dak nangkehumri ke. Mane ne private longle do pu kali ne kechi kepi aphan ne bithi bi pu la ta laso ret ke abidi labang si matha ne kadokave atum ta. Non ta latum ta jo bang. Ma mo pen kechi pu ke dak lok si dak samang thek pu lake. Ilitum khoi ta khoi ni laso longle aputhak ke lake. Lasi api sangho bang nok pen non dak nang nangpo chingki chethan nangpo alang ta me lapu ning hangli le longle pek ta pek phur ke lake chokche lo labang. Lake le chingki chethan nang ya na nangli ta. Ini emena Karbi monit along mati. Non Karbi Anglong along ke hedi suluk suda mon sam ke hedi. Hini kethom ining dokok lo. Hala keche kebi atum ta nang eviction de nang ta kaphere ta dolang. Hala council atum ta ili Karbi atum ta isi kephere ning kephere bang lahelo je eviction si de nang pu ta la ta ning kephere dolang. Mane Karbi Anglong along ke hedi mane munthi dam thekthe alam saidelo. Chesorsar si omunak lo. Nang ke lasonsi keklem le, nang ke lapusi keklem le, nang keklem chokche. Non hala political pu abang ke le pudam nangnelo ke pudam jok tholo ke than jok tholo ke. Elong nang cherapdun pu ta kalilo, nang kesorsar ta lake kut na angle koson kopi pen lake. Lasi non ili Karbi Anglong ke Karbi arat atum an kachesong chu apot ke lake. Ahok lo lake ekdom mane kadokave ta all Assam pu all India national issue damjuilo labang ke. Lasi non akan keme ahut kecho government atum ta CM sir ke nangpudun dak lo. Lake nanglitum lake hem thikup alam lo lake. Laso matter ke lake ili state government along vang akam ilo lake. Nanglitum hem isi angbong lake, nanglitum longle isi angbong, nanglitum Karbi akhei angbong, nanglitum ne lake akam chiklem mo che-solve mo. Te bang state government to nangputangdetlo pulo tangte ili Karbi angbong, ili khei Karbi khei angbong council, ilitum emena angbong la-an chekroi thekthelang, la-an ta nangkipu tot ta dolang pulo tangte tik konai si chingtur theklang. Dei, non son son ta jo ladak ading kepek thong. Komane ke government hala political hala opposition party do nangkipudun tap thong. Non ke lahai chejongji akam ilo ti. Hem isi angbong pulo tangte chekroi nangpo. Aron ta lake do abino ili aron pen ta lahai ke ili siksuti pu ta othip nangpo, rimthip nangpo, klem nangpo, eviction nangpo, la-an avelo. Non ta ading kepek thong lahai pu lapu lahai ke akam langji akam avelo. Lasi Karbi arat atum ta la abang ke ning chepabiri, itum do-an ili Karbi khei kechesong atum an ta chesong nang, itum lapu pule lam si itum la non la kechengji, non kecheng cheng dappo la eviction la non chengbompo. Lasi non lason thakthak ke aron along kaprek la mena Karbi atum ta pekri noi, labang ke isi request, osong atum anta isi request lake pekri noi. Ako next time ning prung ta nangkhang un-elo lake. Nangkhang un-elo lake. Lasi nangning chibi non next time pen ke nangli property nangli 10 bigha, 20 bigha do pule keche bia pekri tho tangka chela bang. Hello. Nang khun tik thelo labang. Pia. Lo volleyball ma. Ningje nai lama. Alo alam abang ke, pen ningje lo thanlo pachini lo. Je ajahak ata puchi puchi than ver mar kada, mane inut banghini a-Karbi alongsi, abi alongsi kechokche dokok. Lake chokche lake. Non ason ke di lake chokche chinidak lo. Lasi komane dak nangkarchak dun abang do puta lake mo aphi alangphan ta itum ke action enpo lake. Ahok alam lo ning chekhang un-elo. Ladak kachesong ke keche ke beban plung nangji pu ha kepek lo, ihi nat kepek lo pu lahenlo ma. Ho pu eviction mo dak pek thudet pu ke isi beda alam lo mati lake. Isi beda alam lo. Anke latum voter raksa doset lo. Ke konat pen lake abang ke Silchar pen ta. Silchar pen, Tinsukia pen. Ke pirthe ke voter raksa ke dote lake pirthe jut akam lo lake. Jut akam lo. Lasi ne kipu dam kangtung abang lalo. Itum kachesongpo. Tame Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi choningri kangtung abang itum chardakpo. Tame nangtum law and order ahin abang rap nang. Itum chardak nang chardakpo lake, itum loksi dolo lake. Ahok, ahok. Itum nang pri pri lappo, me kai kai chokpo. Lason ke kroikre atum aphan ke itum ning dukpik anlo. Latum pen ta la malik ta lapu Ruby, Bong Ruby ta thanlo pu jo. Pini arni si pipo. Jongsi kroikre pu itum ke lake nangpridakpo lake. Oh, pen alam lo lasi. Dak a-condition abang ke itum ta chinilo je, laso condition along abang ke hodai mat puver titik je keche ke bitum monit atum council along tame dak abang ke hala base anghu si kechokchelo council aphan abang jok mono. Tame dak abang choningri kangtung council aphan ke. Council atum abang nangrap dun nang, law and order ahin abang nangkhang pachet pachat dun nang. Illegal settler pu ining ithi pen pachet, ining pu men dokok pachet pachatpo, monit ningjeder titik. Kelet ta dokok ti. Lasi labangso kelet along tame Karbi Anglong arat ta nangdiyapo pulo, ove kimi side po alam ta letdet titik po ningje nangkok ti lasi. Kopi pusi ningjeverlo, arat ami pi binai pu alam abang ke ladak emethang angbong chepakeng aphan. Konane politics aphan jok oi, komane jok oi, pu nelitum nangpupe. E amuka atum hangkar side do ke lake ini hanchot tangka maha aphan chot pupu. Ningje nang didi. Kalang lo. Lasi ladak ke 5 lakhs a-Karbi aphan si anuttin ta itum kachesong chepadolo, itum ta cheparok akelo ang chiru nangnelo si kosonsi kepachun monji ma lalo. Lasi abang ke ne abang ke angton Karbi Anglong arat do-an pu tame anuttin ta bangphutin ta daito dolo. Lasi laso daito lo nangtum abang mane utilize mekan nangpo je inut atin ta nelitum dele keklem nangji, ba lason atum dele keklem nangji kalo anuttin abangphutin ta labangso arpu kedo lo. Lasi Karbi Anglong, entire Karbi Anglong arat aphan ta neli ahin pen ke lasi ke-appeal kangtung lo je. Lason illegal settler dolang adim along pada me chethan nang nangtum un-an keklem lapen rong asar atum ta chelangdun pakatha. Lake rong asar alongsi do, nelitum abang men un-epo. Kaike ma kachesong lok, kachesong lok ihi ta loma ihi loma pachetang thi un-edetlo. Lasi song do-an aphan ta choningrilo. Je nanglitum dukluklele la song pu kapot angdetlo apot itum kachesong nelitum apot apot chesong nangpo. Lalo. Amohor, kalima kalang ma, neli lam jumjum.